Gadewch i ni weddio. Diolch yn ei ti o Dduw am y fraint eto cael dod ger dy fron. I ni'n cyflwyno'n hamser i ti nawr yn gofyn eto i ti drigarhau wrthym. I ni cael gweld y dalaw di ar waith yn ein plith ni, yn ein cylonau ni, yn cylonau teuluoedd ni, yn cyfeillio ni, cydweithwyr ni. Ni'n gwyddio am y ddydd o Dduw, a byddi di yn dychwelyd i'n plith, yn nerth yr ysbryd glân. Tywallt ysbryd arno, bendithia ni, diogela ni, cadw ar un drwg i ffwrdd. Helpa ni nawr i dy addoli di, ac y bydd ein haddoliad yn dy blesio di, a byddi di yn ein arwain ni, yn ein haddoliad. Tyrd ni'n agosach at ti, i ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ni ddarllen o air Duw, eich atgoffa chi o'r hyn sydd ar gael ar wefan Nghapel Rhath, fe fydd yr oedfa, os di o'i mynd syl nesaf, am hanner awr wedi 3. Oedfa bregethu am hanner awr wedi 3. Nawr, gadewch ni ddarllen o'r Salmau, gyn ni ddarllen Salm 103 unwaith eto. Dechrau yn yr adnod gyntaf, fe enaid bendithia'r arglwydd a chwbl sydd yno fe enw sanctaidd ef. Fe enaid bendithia'r arglwydd ac nac anghofia ei holl ddoniau ef. Yr hwn sydd yn maddau dy holl anwireddau, yr hwn sydd yn iachau dy holl lesgedd, yr hwn sydd yn gwaredu dy fywyd o ddistryw, yr hwn sydd yn dy goroni a thrigaredd ac athosturi. Yr hwn sydd yn diwallu dy enau a daioni, fel yr adnewyddur dy ieuenctid fel yr eryr. Yr arglwydd sydd yn gwneithu'r cyfiawnder a barn i'r rhai gorthrymedig oll. Ysbysodd ei ffyrdd i Moses, ei weithredoedd i feibion Israel. Trigarog a graslon yw yr arglwydd, hwyr frydig i lyd a mawr o drigarogrwydd. Nid byth yr ymryson i fe ac nid byth y ceidw e fe i ddigofaint. Nid yn ôl ein pechodau y gwnaeth e fe a ni, ac nid yn ôl ein hanwireddau y talodd e fe i ni. Cynnes cyfiwch ac yw y nefoedd i'w chlaw y ddeiar, yr hagorodd ei drigaredd ef ar y rhai ei hofnant ef. Cyn belled ac yw y dwyrain oddi wrth y gorllewin. Y pellaodd e fe ein cymweddau oddi wrthym. Fel y tosturiau tad wrth i blant, felly tosturiau'r arglwydd wrth yr rhai ei hofnant ef. Cynnes e fe edwyn ein defnydd ni, cofio mai llwch ydym. Dyddiau dyn sydd fel glaswelltyn megis blodeun y maes, felly y blodeuau fe. Cynnes y gwynt a drosto, ac ni bydd mwy ohono, a'i le nid edwyn ddim ohono ef mwy. Ond trigaredd yr arglwydd sydd o dragwyddoldeb hi tragwyddoldeb, ar yr rhai ei hofnant ef, a'i gyfiawnder i blant ei plant, i'r sawl a gadwant ei gyfamod ef, ac a gofiant ei orchmynion i'w gwneithir. Yr arglwydd a baratodd ei orseddfa yn y nefoedd, a'i frenhiniaeth ef sydd yn llywodraethu ar bob peth. Bendithiwch yr arglwydd, ei angylion ef, cedir nonerth ac yn gwneithir ei air ef, gan wrando ar leferydd ei air ef. Bendithiwch yr arglwydd ei holl luoedd ef, ei holl weision yn gwneithir ei wyllus ef. Bendithiwch yr arglwydd, ei holl weithredoedd ef, ym mhob man o'i lywodraeth, fy enaid, bendithia yr arglwydd. A bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Nawr, gadewch ni edrych ar ddechrau'r salm. Fe wnaethon ni edrych ar y salm yma chydig wythnosau nôl yn nawr yn canolbwyntio ar yr ail adnod fel testyn a'r adnodau o gwmpas. Salm 103 adnod 2. Fe enaid bendithia'r arglwydd ac nac anghofia ei holl ddoniau ef. Nawr, mae'r cof, ond y diwe, yn beth rhyfedd iawn. Mae'n hawdd iawn bod yn anghofus. Mae rhai ar dawn o fod yn bobl sy'n cofio pob dim. Does dim byd fel petai mynd yn angof ganddyn nhw. Ond fi'n siŵr, hyd yn oed rheini bod na adegau bod nhw wedi profi o diffyg cof. Ond pan ni'n yn anghofio rhywbeth, a siwr o fod bod hwnna'n wir am y mwyafrif llethol ohono ni. Mae'r anghofio yn aml yn achosi embaras efallai. I ni'n teimlo cwilydd bod ni wedi anghofio beth bynnag yw e. Mae'r achos arall, o canlyniad arall o diffyg cof yw, mae'n achosi rhyw broblem ac yn arwain at rhyw drwbl yn aml. Mae e hefyd yn gallu achosi siom. Pan i ni anghofio gwneud rhywbeth, neu galw rhywun, neu ffonio rhywun, neu wneud rhywbeth ar gyfer rhywun, falle bod nhw'n cael eu siomi ac yn cael eu brifo. Mae'r diffyg cof yn gallu achosi'r pethau hyn. Nawr, i ni yn gwybod beth yw i anghofio gwneud rhywbeth. Mae'r achos
anghofio falle yn gallu amrywio o berson i berson. Be sydd yn achosi i ni anghofio. Mae rhai wedi geni yn dydyn nhw gyda'r y broblem yma. Maen nhw o ran eu cymeriad, o ran eu natur nhw. Maen nhw'n anghofus. Ond wrth fynd yn hun, yn sicr i ni'n gwybod bod hwnna'n broblem i bob un ohono ni, ac wrth i ni fynd yn hun, mae'r cof yn pylu rhywfaint, ond diw ac i'r rhai mae'n gallu achosi problem fawr. Ond yn aml, o ran mwyafrif ohono ni yn ein dyddiau ifancach, ac yna wrth i ni fynd chydig bach yn hun, efallai bod y ffaith bod ni'n anghofio yn arwydd bod na rhywbeth ar ein meddyliau ni. Falle bod ni ddim yn bobl anghofus o ran ein natur ni, a bod ni ddim yn mynd yn hun, ond falle bod e'n digwydd i ni wedi anghofio wneud rhywbeth gan bod rhywbeth ar ein meddyliau ni. Prysurdeb bywyd, ond diw yn gallu peri bod ni'n anghofio. Falle'n trefnu i gwrdd â rhywun. Ac i ni wedi wneud rhyw gytundeb, byddwn ni yna am 3 o'r gloch neu beth bynnag. Ond mae'r prysurdeb yr wythnos, a ni ddim wedi sgrifennu fe lawr, a ni ddim wedi nodi fe unrhyw le. Ac yna mae'r amser yn dod ac i ni'n brysur neu rhywbeth arall, a falle bod y cyfaill yn aros amdano ni, ac i ni yn ei siomi nhw. Mae'n deimlad ofnadw pan ni'n cofio, falle am 5 o'r gloch bod ni'n cofio bod ni wedi trefnu cwrdd â rhywun am 3. A felly, allai pob un ohono ni roi cyfres hir o adegau felly. Rhai difrifol, rhai ddim mor ddifrifol, rhai sydd wedi achosi embaras, rhai wedi achosi siom a niwed a brifo teimladau rhywun. I ni'n gallu cyfeirio at adegau fel hynny. Ond, wrth feddwl am hynny, sut ych chi'n teimlo wrth i ni ddarllen yr ail adnod? Fe enaid bendithio'r arglwydd ac nac anghofia ei holl ddoniau ef. Gai ofyn y cwestiwn yma, pa mor aml ydy ni'n euog o anghofio doniau yr arglwydd? Nawr, mae llawer un sydd wedi magu ar aelwyd Gristnogol ac efallai wedi hen droi cefn. A beth sydd yn ein taro ni am rheini efallai yw hyn. A mae'r galon yn suddon diwe pan ni'n clywed y geiriau. Efallai, enghraifft, cwrgweddi ar nos Fercher. Efallai bod nhw ddim yn cofio bod cwrgweddi dyn ni ar nos Fercher. Ac eto, roedd e'n rhan o'i bywyd nhw bob dydd. Roedd e'n rhan naturiol, ond nhw'n gwybod oedd di llun a di mawrth gyda nos Fercher, ni'n mynd allan i'r cwrgweddi, ond nawr falle blynyddoedd wedi mynd, a ddim yn cofio dydd Mercher, mae dydd Mercher, a beth sy'n fwy o dor calon, yw'r Sul. Ddim yn cofio, mae cwrdd â chi. Chi ddim yn neud y pethau yna ar y Sul. A mae'r pethau yma wedi mynd yn angof, ac mae e'n anhygol yn diwedd. Rhai a gafodd ei magu ar aelwydydd Gristnogol. Dwi'n mynd cymryd yn hir, blwyddyn neu 2 efallai, bod patrwm bywyd newydd wedi dod. A dwi'n ddim yn croesi meddyliau nhw. Dwi'n cofio rhywun unwaith yn sôn, rhywun oedd y dal yn profesi. Methu credu pan ni'n dweud oedd ni'n mynd i gwylio rhyw gêm Cymru chwarae ac roedd ar y Sul. Ac a person mae'n gofyn, pam ti ddim wedi gweld y gêm? A fi'n cofio dweud oedd y person yma oedd yn profesi. Mae ar y Sul. Ac yn edrych ar ei gwynebau nhw, ac ymerodd tua 5 eiliad, ac o'ch chi'n gallu gweld y cof yn dechrau gweithio. Ac yna'r sylweddoliad, ges i fy magu felly. O, mae hwnna'n hen ffasiwn nawr. Dydy'r Cristnogion modern ddim yn cadw'r Sul os yw Cymru chwarae. Ni'n wylio'r gêm yma. Ni sy'n rhaid i ni fynd i'r cwrdd ac yn enwedig yn cwrdd ni ar blawn di Sul. Beth am i ni beidio gwylio yr oedfa? Beth am i ni beidio mynychu'r oedfa a roi celondid i gwas yr arglwydd sy'n pregethu neu'r gynulleidfa, i helpu'r gynulleidfa? Mae Cymru chwarae. Ni'n anghofio popeth bod Cristnogion yn arfer cadw'r Sul. Mae'n dor celonus yn diwedd. Pan ych chi'n gweld sut mae pobl yn anghofio ac yn anghofio pethau'r arglwydd. Sawl proffesor yn anghofio. Efallai i ni'n gweld effaith anghofio yma. Yr hyn mae'n arwain ato. Y diffyg cof yn y materion ysbrydol. I'r proffesor mae yna esgelistod yn dod yn does. Esgelisod clodfori Duw am y gorffennol. Dyna beth sy'n digwydd pan mae'r rhai sy'n honni i bod nhw'n Gristnogion. I chi'n dechrau gweld esgelistod yn dod mewn pan mae'r cof yn mynd yn dechrau pylu ac yn anghofio'r pethau pwysicaf oll. Ac wrth gwrs, pan mae'r esgelistod yn dod mewn,
Fe fydd e siŵr o arwain at amheuon yn y presennol, ar gyfer y dyfodol, ac mae yn anaml yn arwain at oerni calon. Gwrthgiliad, dyw'r efengil ddim o'r werthfawr bellach ag yr oedd e. Mae'r Cristion yn gallu dioddef o hyn yn aml. Falle bod yna rhai sydd yn gwrando, falle ddim wedi gwrando o'r blaen ac wedi gwneud proffes ac yn gwrando a meddwl, dwi'n eog o hyn. I adael i'r pethau hyn fynd yn angof. I lithro y safonau i fynd, ddim yn gweld pa mor werthfawr yw'r pethau yma, ddim mor bwysig bellach ac wedi mynd. Falle bod yna un yn ceisio, falle un oedd wedi cael ei fagu ar aelwyd Cristnogol ac yn gallu tystio'r ffaith i chi anghofio popeth am ddoniau'r arglwydd, am ei fendithio ne. Ac mae hwnna rhywbeth yn y bell yn blynyddoedd yn ôl, ac i chi ddim yn cofio fy dim, a mae rhywbeth trwy waith yr Ysbryd Glân, falle nawr i chi yma'n gwrando. Falle dyna beth sy'n wir o rai. Mae'r Cristion, prysurdeb bywyd efallai, blinder corfforol. Falle dyna beth sydd wedi digwydd. Falle beth ddigwyddodd i chi wneud proffes ac i chi gerdded yn ffyddlon am gyfnod. Ac o'ch chi am bob peth, pob oedfa, o'ch chi'n sefyll yn y gwaith, yn y gweithle yn y teulu, o'ch chi'n wneud safiad. Ac yna mae'r pwysau gwaith yn dod. Mae rhaid i chi wneud safiad, a mae wneud safiad efallai yn brifo teimladau pobl. Falle brifo teimladau teulu bod rhaid i chi wneud penderfyniad a wneud safiad. Ond mae'r pwysau arnoch chi beidio, ac chi ddim eisiau brifo nhw, chi'n cyfynhau chi'n ac felly chi'n ildio, chi'n cyfaddawdi rhywfaint, ac yna chi yn cario ymlaen am gyfnod a chi wedi cyfaddawdi fyna. Mae hwnna'n dod yn haws tro nesaf, ac yna efallai bod yna pwysau gwaith yn dod, a mae lot o waith ydych chi'n neud, efallai bod cwrdd gweddi mynd, falle bod chi'n colli 1 y mis, falle 2 y mis, falle bod 3 y mis yn dod, ac yna mae'n dod fwy o batrwm bywyd bod chi'n dod unwaith y mis, achos chi'n methu dod i'r gweddill, a falle'r Sul, chi wedi clywed rhain o dydd orffwys i'r Sul, ac chi'n gwybod bod wythnos brysur da chi, felly os oedd yna 2 oedfa, felly chi'n torri fel awr i 2, chi'n dewis a dethol pa oedfa chi'n mynd i golli, ac falle bod yn dod yn y diwedd i chi ddod i 1 oedfa. Mae'n hawdd yn diwedd, ond nid yw y sefyllfa ni wedi gwynebu nawr. Hwn oedd yn dychryn ni tua 5-6 mis yn ôl, pan roedd y cyfnod clo yma wedi dechrau. Pa effaith fydde hyn yn cael ar yr eglwys? A fydde'r eglwys yn cryfhau ac yn edifarhau? Neu a fydden ni'n gweld bod yr tuedd rhwydd yma o beidio gorfod mynd i'r cwrdd? A nawr ych chi'n meddwl, sut ges i'r amser i fynd i'r cwrdd? Sut ges i'r nerth i fynd allan o'r tŷ? Ac falle bod yna rhyw batrwm di dechrau. Ac ar hyn a welwn ni, fydd yna lawer wedi gwrthgilio ac ddim am ddychwelyd. Mae'n rhwydd yn diwe. Pethau mynd yn angof. Deuteronomium 4:9. Gwrandewch ar y geiriau yma. Ond gochel arnat a chadw dy enaid yn ddyfal. Rhag anghofio ohonot y pethau a welod y lygaid a chilio ohonynt allan o'th galon di holl ddyddiau dy einioes ond hysbysa hwynt i ddfeibion ac i feibion dy feibion. O, gochelwch. Cadwch eich enaid yn ddyfal. Dyna'r cyngor yng Ngaerdyw. Rhag beth? Rhag anghofio. Mae mor rhwydd. Mae mor rhwydd anghofio. Am gyngor. Y pwysigrwydd o beidio gadael i'r materion pwysicaf oll fynd yn angof. O, mae cymaint gennym i gofio am bendithio yn yr arglwydd tuag atom. Wel, hoffwn ni edrych yn gyntaf ar yr iachawr mawr, bendithio yr arglwydd, mae'n Salmydd yn dweud. Mae'n galw arnoch chi bendithio'r arglwydd. Yr un sydd yn iachawr mawr, adnod 3. Yr hwn sydd yn maddau dy holl anwireddau. Yr hwn sydd yn iachau dy holl lesgedd. Am fater bwysig i gofio. Y Cristion falle. Os ych chi'n proffesu fod yn Cristion, cofiwch nôl yr adeg y credwch chi y tro cyntaf. Y tro cyntaf i chi ddod at y groes, at Iesu Grist. Falle'r ceisiwr te. I chi gofio nôl yr hyn a glywoch chi blynyddoedd ynghynt. Mwyn hybu ceisio'n fwy. Cofiwch. Falle'ch magwraeth. Cofiwch tystiolaeth cyfaill. Cofiwch yr hyn a llenwch chi. Wel, am brofiad byth cofiadw gafodd y Cristion. Ac eto mae angen atgoffa, mae'r Salmydd yn dweud, mae rhaid i ni atgoffa'n hunan o'r rhyfeddod yma, mae ddeiant pechodau. Sut ydych chi'n gallu anghofio bod eich pechodau wedi maddau? Dwi ddim yn gwneud synwyr nag yw.
Mae maddeuant pechodau, mae'r peth fwyaf rhyfeddol allwch chi ddychmygu. I gofio nôl i'r adeg pan i'r ysbryd glân agor llygaid yr engaid ac i chi weld eich angen am y tro cyntaf. Chi'n cofio mynd trwy bwlch yr argyhoeddiad. Ydych chi'n cofio cael gweld eich pechod am y tro cyntaf. A'r pwysau fel mae Pantycelyn dweud, euogrwydd fel mynyddoedd byd. Oedd e'n afiach. Mae'r profiad o pwysau fel euogrwydd fel mynyddoedd byd, mae'n boenus, oedd e'n brifo. Doeddech chi ddim yn gwybod pa le i droi. Ac yna, chi'n cofio, pan yn profi'r argyhoeddiad o bechod, yna fe glywoch chi am un. A ddath i ddelio a'ch euogrwydd chi, a'ch pechod chi. Fe glywoch chi am yr Iesu. Iddo ddarparu'r hyn oll oedd ei hangen. Ac iddo ddod i'r byd. Iddo ddod, ac i chi ddod a droed y groes. Ydych chi'n cofio'r pregethwr efallai yn galw arnoch chi, dewch gyda ni i'r groes, dewch a droed y groes. Ac i geisio trigaredd, ac y pregethwr yn dweud, os dewch chi a droed y groes, fe fydd trigaredd ar eich cyfer chi. Fe fydd na faddeuant yna. Dim ond dod a droed y groes i rai chi'n neud. Ac chi'n teimlo'n ofnadw, chi'n teimlo'n neuo, chi'n teimlo'n frwnt. Ac yna i glywed fod yr Iesu wedi delio gyda'ch pechod ac bod chi yn cael eich arwain at y groes. Ac yna mae'r pregethwr yn falle neu chi'n darllen gair Duw ac chi'n clywed bod yr arglwydd yn gallu clywed cri y galon. A does dim ots os yw'n gri llawn uchel gwbl ddiwynyddol. Be mae'r ysgrythur yn dweud yw mae'n clywed cri y galon, ebychiad. Mae'n clywed y deigryn yn ansyrthio i'r llawr. A falle un deigryn yw ond mae'n clywed a dagi sydd eisiau. Mae'n gallu clywed, mae'n clywed bod a mae'n gweld yr enaid yr ymestyn allan am Grist. A dyna gyd yw y ceisio. Ac dyna ble rydych chi wrth droed y groes ac yn galw iddo'ch maddau chi. I faddau'ch pechodau'r gorffennol presennol ar y dyfodol. Ac i chi'n cofio profi hyn, un o'r adnodau fwy anhygol yr ysgrythur, Ioan 6:37. Yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi mi, a ddaw ata fi, a'r hwn a ddel ata fi, nes bwria fe falle'n ddim. Ydych chi'n cofio hynny? Yn dod yn llwythog ac yn flinderog a droed y groes. Ac yna yn llawn euogrwydd, ddim yn gwybod os oedd gobaith i chi, ddim yn gwybod os oedd maddeuant i rywun fel chi, efallai bod chi wedi cael eich magu ar aelwyd Cristnogol, falle wedi gwrthod ar y fengil dro ar ôl tro, ac yna ar ôl blynyddoedd o bechu a bydolrwydd a bydreddu, ac yna chi'n dod yn llawn euogrwydd, ac chi'n dod, does dim maddeuant i fi, ac yna chi'n glywed bod na, a chi'n dod ar droed y groes, ac yna wrth droed y groes, i chi ddim yn gallu codi'ch golwg hyd yn oed, ac i chi'n ceisio, ond mae cri yn dod o'r galon, ac yna chi'n clywed yr hwn a ddel ata fi, nes bwria fe falle'n ddim, ac i chi'n cofio bod hwnna'n wir? Wrth gwrs, does dim ateb arall nag oes. Mae'r hyn oll y mae dyn yn gallu wneud. Y gorau y gall dyn ei wneud, dwi ddim yn ddigon i ddelio ag euogrwydd pechod. Dim ond Crist sydd yn gallu lleddfu'r fath boen. Dim ond fe gall ein tynnu ni o'r carchar tywyll di a'n rhyddhau ni a gosod llawenydd. Dim ond fe sydd yn gallu maddau pechodau, ond ydych chi'n cofio dod a gofyn am faddeuant ac iddo faddau chi. Mae'r salmydd yn mynd ymlaen. Yr hwn sydd yn iachau dy holl lesgedd, nid dyma'r gwahaniaeth rhwng crefyddau a Christnogaeth ffals. Dyna'r gwahaniaeth. Yr rhai yna yn delio gyda'r symptomau. Beth mae Cristnogaeth ffals yn ei wneud? Beth mae proffes ffals yn ei wneud? Beth mae crefyddau ffals yn ei wneud? Yw delio gyda symptomau. Yn trio neu chi deimlo'n well ar y funud. Yn trio perswadio chi bod chi yn berson da. Yn trio perswadio chi bod chi'n iawn wedi'r cyfan. Chi'n dod i'r cwrdde. I chi'n neud hyn a llall. Chi'n helpu'r tlawd. I chi'n helpu'ch cymdogion chi. Ond nid felly ar y fengil. Mae'r arglwydd Iesu Grist, mae yn delio gyda'r afiechyd. A'r afiechyd yw pechod. A pechod sydd yn peri i ni wneud yr hyn oll sydd yn anghywir. Pechod sydd yn peri i ni ddadlau trwy'r amser. Pechod sydd yn peri i ni gweryla trwy'r amser. Pechod sydd yn peri i ni genfigeni. Pechod sydd yn peri i ni gasau. Pechod sydd yn peri bod yna chwant yno ni. Pechod sydd yn peri fod yna hunanoldeb yno ni. Ond fe ddad Iesu Grist i ddelio â phechod. A be mae'r salmydd yn dweud ei fod yn iachau ni o'r cyfan. Yr afiechyd angeuol yma.
Mae e'n maddau, mae e'n golchi'n llwyr lan, mae e'n creu calon lan yn nhw. Adnod 12, cyn belled ag yw y dwyrain oddi wrth y gorllewin, y pallhaodd e fe, ein camweddau oddi wrthym ni. Mae e'n ei taflu nhw mor bell ag sydd bosib. Ac ar ôl profi'r fath fendith, gen i ofyn y cwestiwn mae'r salmydd yn pendroni amdano. Sut gall un anghofio hyn? Sut gall un ganiatáu ei fod yn anghofio hyn? Sut gall proffeswr sydd wedi profi maddeuant pechodau? Sut gallwn ni gyfiawnhau gwrthgiliad? Mae e'n warth yn diwe. Os yw'r arglwydd wedi maddau ni'n holl anwireddau, ein holl bechodau, wedi'n golchi ni'n llwyr lan. Wedi'n gorchuddio ni a chlogi'n cyfiawnder Crist, felly yngolwg yr arglwydd ein bod ni'n berffaith. Os yw wedi gwneud y cyfan hynny ar ein cyfer ni, sut gallwn ni anghofio? Chi'n meddwl am rhywun falle'n cerdded lawr y stryd, neu falle wrth ochr clogwyn a bod yna rhyw ddamwain yn digwydd a bod eich bywyd mewn perygl angheuol. A bod yna ddieithrin yn dod. Ac bod dyletswydd a'i fod yn ymestyn allan i fraich ac yn eich achub chi o beth bynnag oedd y ddamwain. A bod e'n wir, bod e'n brawf, bod oni bai yr ddieithrin yna ymestyn ei fraich allan a'ch gafael yno chi a'ch tynnu chi ddiogelwch, mi fyddech chi wedi cael eich lladd. Wrth gwrs, mi fyddwn ni am ddangos gwerthfawrogiad a chadw mewn cysylltiad, ac mi fyddwn ni siŵr o fod yn ailadrodd yr hanes yna dro ar ôl tro. Fyddwn ni ddim yn anghofio'r enw. Fyddwn ni am gadw mewn cysylltiad i ddiolch yn gyson, oni fyddwn ni. Ac eto, beth yw'r fendith fwyaf posib yn y byd yma yw maddeuant pechodau, bywyd tregwyddol. Sut gallwn fod mor esgeulus am y pethau hyn? Be mae'r salmydd yn dweud yw gwnewch yn siŵr nad ydych yn anghofio. Ymdrechwch, ceisiwch, gosodwch y materion yma o'ch blaen yn ddyddiol drwy gydol pob dydd. Cofiwch i fendithio'r arglwydd a chwbl sydd yno. Dyna beth mae'n dweud, bendithiwch yr arglwydd. Gwnewch yn siŵr nad yw'r pethau yma yn mynd yn angof. Cristion, mae eisiau darllen i air a gwyddion ddyddiol ond oes na. Mae eisiau gwneud yn siŵr bod chi'n darllen llyfrau sydd yn gwbl ddibynadwy ar air Duw. Mae yna beryg ond oes na i feddwl, mae rhaid ni cael y llyfrau mwy o cyfoes. Dwi ddim mor siŵr am na. Allwch chi ddim wneud lot gwell na darllen Dr Martin Lloyd Jones, Spurgeon, J.C. Ryle, Matthew Henry, Thomas Watson. Dyna chi lyfrau chi. Darllenwch rheini. Newch yn siŵr bod chi'n mynd at gyfnodau mae'r arglwydd wedi bendithio. Mae yna lot o bethau falle bod yna ambell i beth modern i gael sydd yn weddol i gael, ac wrth gwrs mi fydd yna. Ond chi'n gwybod beth, newch yn siŵr bod nhw'n gwbl ffyddlon i air Duw ac wedi bendithio gan Dduw, newch yn siŵr. Newch yn siŵr bod chi'n mynd i eglwys lle mae gair Duw yn cael ei ffregethu'n ffyddlon. Pa mae yna bethau yn dechrau moderneiddio, pa mae yna bethau yn dechrau mynd yn fwy ysgafn ac yn mynd yn fwy eang ac bod y lôn yn fwy llydan ar beth oedd e. Gadewch i'r clychau, y larwm canu, bod yna rybydd yna. Newch yn siŵr bod chi'n cadw at y pethau cywir. Nad ydych chi'n gadael i'r lefel fynd yn is ac yn is, a'r disgwyliadau fynd yn is ac yn is. Newch yn siŵr bod chi'n ymdrechu. Ceisiwr. Os ydych chi'n ceisio, peidiwch y gadael i brysurdeb nawr y cyfnod yma. Pa bynnag mor hir fydd ni'n dod allan o'r cyfnod clo yma, fydd bywyd yn mynd yn fwy prysur efallai i rai. Ac efallai fydd y ceisio yma'n dechrau pellhau, wel, byddwch yn ofalus, falle na byddwch chi'n ceisio beth eto. Ceisiwch yr arglwydd trai fod yn agos. Wel, gyda chi ni symud ymlaen i ni fod i bendithio'r arglwydd sef y gwaredwr mawr, adnod 4, yr hwn sydd yn gwaredu dy fywyd o ddistryw. Mae'n ofnadw meddwl ei fod yn bosib anghofio'r un sydd wedi'n maddau. Mae hwnna'n ddigon ofnadw yn diwe, ond ystyriwch hyn te. Anghofio ein gwaredwr, anghofio'r un a dalodd y fath bris am ein rhyddid ni, am gyflwr trienus y mae'r pechadur ynddo, mae'r pechadur, tra'n golledig, yn garcharo'r i bechod, i'r un drwg, mae wedi gaethiwo i bechod, mae e'n gaethwas i bechod, mae hwn yn amlwg yn diwedd. I ni'n gweld hyn, ond ydyn ni.
dydd ar ôl dydd, caeth wasanaeth I bechod. Ac I ni'n gweld anghrediniaeth, maen nhw'n gaeth weision I anghrediniaeth. Dydyn nhw ddim yn gallu credu. Y pobl fwyaf clyfar, dydyn nhw ddim yn gallu credu. Y pobl fwyaf bydol ddim yn gallu credu. Y pobl fwyaf dyfeisgar, dydyn nhw ddim yn gallu credu. Pam? Maen nhw'n ddall. Ac maen nhw'n dweud, I ni'n rhi hyn a'r llall I blygu lawr I credu'r fath beth. Ond yr heswm yn amdano fe, maen nhw'n ddall. Dyna pam dydyn nhw ddim yn credu. Dydyn nhw ddim eisiau pethau hyn. Maen nhw'n gaeth weision I bechod. Mae'n gyflwr trienus. Chi'n gweld nhw'n neud y penderfyniadau anghywir dro o tro. Hyd yn oed pobl clyfar iawn yn gwneud y pethau fwyaf ffôl. Dinistrio teuluoedd nhw. Yr anfoesoldeb sydd o gwmpas. Chi'n gweld rhai efallai, a gobeithio bod ni ddim yn cael gweld hyn yn rhy aml bod ni yn y sefyllfa, neu falle mynd am bryd o fwyd. Gyda pobl, falle I ni'n nabod yn dda, falle yn gweithio dyn nhw, neu pobl yn y stryd yn beth bynnag, ac falle bod nhw wedi bod yn yfed, ac chi'n gweld nhw'n bobl call fel arfer, ac yna chi'n gweld nhw'n bihafio fel ffyliaid. Ar ôl chydig bach o'r ddiodfedwol, dyn ni'n licio bod yn y sefyllfa yna'n rhy aml, ac eisiau dod o'na cyn gyntaf a phosib, os ych chi'n ffeindio chi'n yn rywsut. Y peth gorau'n aml iawn I peidio bod yn agos I unrhyw lefel, yn ambell waith, does dim modd ysgoio yn y tai bwyta yma, ac ych chi'n meddwl bod popeth mynd i'n iawn, ac cyn I chi wybod mae'r ymddygiad fel anifeiliaid gwyllt. Ond pam? Maen nhw'n bobl call fel arfer. A'r hyn I ni'n gweld yw hyn. Maen nhw'n gaeth weision I bechod i'r byd. Dyn nhw ddim yn I weld e. Chi'n gweld hyn pechod a chyflwr dyn yr atgasedd sydd ar draws y byd. Ond nid yw dyn allan I ofalu am ei hun, mae gwledydd allan I ofalu am ei hun, a ni'n gweld hynny ar y funud gyda'r sefyllfa ni'n gwynebu ar draws y byd. Un gwlad yn honni un peth ac falle ddim am rannu gyda pobl eraill. Mae'n anhygoel, mae'n dorcalonus, ond nid yw e'n arwydd o'r hyn mae'r ysgrythur yn disgrifio yw natur dyn. Y mae dyn yn bechadurus, mae'n geithwas. Ni'n gweld caethiwed I bechod bob dydd. Trowch eich teledu ymlaen y radio ymlaen, edrychwch ar eich papur yn newydd. Cilchgronau, popeth, edrychwch yn eich teuluoedd chi, edrychwch yn eich strydoedd chi. Beth ych chi'n gweld? Caeth wasanaeth I bechod. Ac am gyflwr y fath bellter rhwng dyn a diw. Mae'n ag agendor fawr, enfawr. Dyw dyn ddim am gymdeithas a diw o gwbl. Neu falle bod nhw eisiau crefydd, ond ydy dyn ddim am gwir grefydd. Dydy dyn ddim am gymdeithas ar gwir ddiw. Mae hyn yn rhoi gormod o ddisgwyliadau a chyfyngiadau ar ei bywydau nhw. Dyna pam I chi'n gweld capeli yn y dyddiau yma, yn y dyddiau tywyll yma, capeli sydd yn addoli Duw ac mewn parchedig ofn ac sydd yn cyhoeddi gair Duw yn mor ffyddlon ac sydd bosib. Ac yn ymdrechu I ddilyn llwywyr yr arglwydd. Ac chi'n gweld, sy'n llawer eisiau dod na, ond mae proffeswyr, maen nhw eisiau mynd I lle mwy bywiog, sydd yn caniatáu fwy o fydolrwydd, mewn addoliad, mewn gwisg, mewn bywyd. A pam? Achos dydyn nhw ddim eisiau'r cyfyngiadau yma yr ysgrythur yn ei roi. Dydyn nhw ddim eisiau'r disgwyliadau y mae gair Duw yn ei roi. Ac felly, maen nhw'n cadw pellter o'r capeli hynny. Dyna beth ni'n gweld. Mae'r adlewyrchiad yn ein eglwysu ni o'r hyn ni'n gweld yn y gymdeithas. Maen nhw'n gaeth weision I bechod. Mae dyn yn ysbrydol farw. Am sefyllfa. Mae e'n broblem ond Duw. Nid yw Duw yn gallu edrych ar bechod. Nid yw yn gallu troi ei gefn ar bechod, chwaith o ran hynny. Dwi'n gallu edrych ar bechod a peidio wneud dim, a dwi ddim yn gallu troi gefn neu anwybyddu fe, claddu ben yn y tywod. Dwi'n gallu wneud na. Rhaid i'r arglwydd gosbi pechod. Mae'n gorfod gwneud rhywbeth pan mae'n gweld y pechod yma. Dwi ddim yn gallu anwybyddu'r peth, mae'n rhaid iddo fe I gosbi. Ond dyma yw'r rhyfeddod yr efengil. Dyma be mae Salmydd wedi weld. Trigaredd Duw. Mae Duw wedi trefnu ffordd. Cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. Fe drefnodd ffordd y gall achub dyn, y gall ddelio gyda'r broblem anferthol yma, cyfiawnder Duw, perffeithrwydd Duw, ac ei reidrwydd I gosbi pechod, ond yna ar y llaw arall, roedd ganddo fe gariad a trigaredd am achub bobl. Ac beth nath y dryndoedd, fe drefnwyd ffordd y byddai'n bodloni gofynion am gyfiawnder. Ac yn byddai'n bodloni ei trigaredd. A beth oedd y ffordd honno? Ffordd y byddai dyn a Duw yn gallu mwynhau cymdeithas unwaith eto.
O, roedd y ffordd o wneud hyn yn un costus. Dim ond un ffordd oedd yn gallu bod. Yr rhaid oedd i'r arglwydd i anfon Grist, Iesu Grist ei fab, i'r byd, i drigo ymhlith dynion. I fyd a fyddai yn ei wrthod, i fyd a fyddai yn ei ladd. Ond yn ychwanegol at hyn, fe ddaeth Iesu Grist yn ifydd, ond daeth yn gwybod mai y pris a fyddai rhaid ei dalu oedd ei einioes, ond nid yn unig y byddai dyn yn ei hoelio fe i'r groes, ond y byddai ei dad yn ei hoelio i'r groes. Dyma oedd y cynllun. Anfonwyd yr Iesu gan y tad, mwyn i roed ar y groes. Dyma oedd y trefniant, dyma oedd y ffordd, dyma oedd yr unig ffordd. Ac yna tra ar y groes, y byddai'r tad yn cosbi Iesu Grist am ein pechodau ni. Dyna oedd y ffordd y trefnwyd, y byddai'n tywallt ei holl ddigofaint ar ei fab. Trwy farwolaeth bodlonwyd cyfiawnder Duw perffaith. Fod aberth Crist yn ddigonol i'n hachub ni. Doedd dim byd gallen ni wneud y byddai'n bodloni'r tad. O, mae pobl yn trio bodloni'r tad. Trio gwella hunan. Ond mae'n amhosib. Gan mai pechaduriad ydyn ni am yn gorau ni wedi llygru gan bechod. Dim ond Crist byddai'n gallu gwneud hyn. Dim ond fe oedd yn gallu talu'r pris i'n rhyddhau ni o gaethiwed pechod, yr hwn sydd yn gwaredu dy fywyd o ddistryw. Am achubiaeth lawn. Mae'n ni'n gwaredu ni o farwolaeth ysbrydol, o farwolaeth tragwyddol. Gai ofyn, oes na un sydd yn gwrando sydd wedi dechrau cymeryd sylw o'r diwedd. Oes un sydd yn dechrau gweld ei pechod. Oes na un sydd yn dechrau teimlo pwysau ei ogrwydd ar yr enaid. Oes na un sydd yn dechrau ystyried tragwyddoldeb. O, dyna achos i lawynhau felly bod yr ysbryd glân ar waith. Yn peri fod bywyd ysbrydol yn yr enaid. Fod yr hedyn wedi ei blannu. A bod na ddechrau ymateb. Bod na arwyddion o fywyd. Ystyriwch hyn. Pe na byddai Crist wedi delio ar gosb yr heiddom. Beth fydde maddeuant pechodau? O, mae maddeuant pechodau yn fendydd o'r mwyaf. Ond petai Iesu Grist ddim wedi cymryd y gosb. O, mae'r bendithion yma'n anferthol. Mae'n maddau'n pechodau. Mae wedi cymryd y gosb. Mae'n gwaredu dy fywyd o ddistryw. Sut gall un anghofio'r hyn a wnaeth Crist drostom ni? Nac anghofio ei holl ddoniau ef. Sut mae'n bosib i Gristion esgeluso'r peth yma? Sut mae'n bosib i wythnos i fy'n heibio, diwrnod i fy'n heibio, ond i rai mae blynyddoedd yn fy'n heibio. Sut mae hwnna'n bosib? Wel, i orffen. Mae'r salmydd yn galw arnom i fendithio'r arglwydd yr un sydd yn ein coroni ni. Adnod 4, yr hwn sydd yn dy goroni, a thrigaredd ac a thosturi. O, mae yna ddilyniant ond oes na. Mae yna ddilyniant hyfryd yn ffordd iachawdwriaeth. Nid yw'r arglwydd yn gwneud pethau, yn hanner gwneud unrhyw beth. Dwi ddim yn ein hanner gwneud rhywbeth. Mae'n gyflawn yn ei holl weithredoedd. I ni wedi gweld hyn yn barod. Nid dim ond yn maddau yw e. Mae'n gwaredu'r enaid hefyd o ganlyniadau pechod. Ac yna i ni'n gweld mae e nawr yn ein coroni ni. Mae e'n gwneud ni, pechaduriaid fel ni, yn frenhinoedd a breninnesau. A nid yw yn ein coroni a gwrthrychau sydd yn pydru a llygru, a pethau bydol. Dwi'n ddim yn coroni ni gyda air ac arian a'r gemwaith felly. Na, dwi'n ddim felly. Mae'n pentyrru arno'n bendithion yn ein coroni a thrasorau o ras, o gariad, o drigaredd, o dynerwch. Mae'n coroni ni a'i drigareddau, ei addewidion diriw blant. O, dyna be mae'n coroni ni gyda yw'r addewidion. Addewidion ar gyfer pob cam trwy daith bywyd. Nid oes un adeg nad yw yn addo bod gyda ni. Dyna'r addewid i'r un sydd wedi faddau, wedi waredu. A mae'r arglwydd yn dweud fyddai gyda ti bob cam o'r daith. Trwy bob amgylchiad mae'n addo i fod yn gysur i ni. Mae'n anodd dychmygu mam yn anghofio ei phlentyn, ond yw e. Mae'n anodd meddwl bod e'n bosib.
Ond dychmygwch cariad a ffyddlondeb diwedd tad at ei blant. Mae e'n amhosibl iddo fe yn anghofio ni. Y trueni mawr yw bod ni'n anghofio fe. A dyma'r her, sut fedrwn ni? Ond dyma'r fendith, dyw e ddim yn anghofio ni. O, fe ddylsyn ni fod yn ymuno gyda'r salmyd drwy'r adeg am yn dyrchafu mawl a chlod i'n harglwydd, am ei drigareddau tuag ato, am iachawdwriaeth, am ei ofal trosom, am ei fendithion diri trostom ni. A maddo fod gyda ni tan i ni weld ei wyneb yn wyneb. Dychmygwch yr eiliad honno. Pan y cawn ni weld wyneb yn wyneb, ond wedi addo bod gyda ni tan yr adeg honno. Salm 16:6, y llunennau a syrthiodd i mi mewn lleoedd hyfryd. Ie, mae i mi etifeddiaeth deg. O, diolch iddo fe am ei fendithion tymhorol i ni hefyd. Diolch am ei roddion dyddio Rhufeiniad 8:28. Ac ni awyddon bod pob peth yn cydweithio daioni i'r rhai sydd yn caru Duw, sef i'r rhai sydd wedi ei galw yn ôl ei arfaeth ef. Beth? Dyna ddewid? Sut i ni'n gallu anghofio hyn? Fod pob peth yn cydweithio daioni os i ni'n Gristnogion. Pob peth. Ein lles ni. Beth sydd gan y byd i bwyso arno? Dim byd. Does dim byd gan y byd i bwyso arno. Mewn trealon, mewn llawenydd, mewn amryw amgylchiadau bywyd, does ganddyn nhw ddim byd i bwyso arno, croesi bysedd, cyffwr pren. Dyna i gyd. Gobeithio'r gorau. Ond i'r Cristion. Mae ganddo addewidio, mae ganddo arglwydd, mae ganddo fe y waredwr, mae ganddo un sydd yn gofalu amdano holl y ddyddiau ei fywyd. 2 Timotheus 4:8, o hyn allan rhoddwyd coron cyfiawnder i'w gychadw i mi, yr hon a rydd yr arglwydd y barnwr cyfio i mi yn y dydd hwnnw, ac nid yn unig i mi ond hefyd i bawb a garant ei ymddangosiad ef. O am ddydd pan y cawn ei weld a derbyn y goron, a threulio tragwyddoldeb yn ei glodfori. O na fydden ni'n ofalus i gofio'r hyn oll a wna Crist trostom ni. I gloi Cristion. O na fydden ni'n cofio'n gyson, yn dod â'r pethau yma i gof. A bydden ni'n disgyblu'n hunan, fel nad oes modd i ni anghofio, bod ni'n groi rheolau llym arnom ni'n hunan, bod ni'n mynnu, bod ni'n cael amser tawel bob dydd, bod ni'n dweud, bod ni'n gwneud rheol, cwrgweddi, fe fyddai yna bob un tro cyn belled ag yw yn bosib. Os yw iechyd yn caniatáu am amgylchiadau wrth gwrs, ond dyna'r broblem, falle gwneud y rheol yma, na fyddai'n chwilio am esgus i bido fod yn y cwrgweddi. Pam? Mae'r arglwydd wedi maddau fy holl anwireddau. Mae wedi fy ngwaredu fi o ddistriw. Mae wedi fy nghoroni fi. O, mae yna fendithion diri i'r Cristion. Sut fedrai anghofio hyn? O, gwnewch yn siŵr, ymdrechwch. Gwnewch yn siŵr bod chi yn y mannau cywir. Gwnewch yn siŵr bod chi'n rhodio ar y llwybr gul. Gwnewch yn siŵr eich bod chi o dan sain cyhoeddiad yr efengil, dan addoliad sydd yn barchedig, mewn parchedig o hon. Gwnewch yn siŵr bod chi'n dilyn y llwybr. Gwnewch yn siŵr bod chi'n cadw'r sabath. Os ych chi'n euog o dorri'r sabath, o, cyffeswch ger bron yr arglwydd ac ymdrechwch i gadw'r sabath. Ceisiwr am ffyliaid sydd yn esgeluso'r fath fendithion. Sut allwch chi, os ych chi falle'n un sydd yn blentyn mewn teulu, sydd yn meddwl troi cefn, peidiwch â bod yn ffyliad. Peidiwch â gadael y pethau hyn fydd yn angof. Manteisiwch ar y bendithion yma. Peidiwch anghofio nhw. Dewch â nhw i'ch cof. Ceisiwch tra bod cyfle. Gwrandewch, galwch ar yr arglwydd, ac mae'n ffyddlon i'w air. Mae e'n fodlon maddau, mae e'n arwain eich traed at y groes. O, dewch at y groes. Dewch at y man lle mae yna olchiad, lle mae'r gwaed, lle mae'r ffynon wedi agor. Fe fydd e'n ffyddlon i'w air ef. O, fy enaid, bendithia'r arglwydd, ac nac anghofia ei holl ddoniau ef. Gadewch i ni weddio. A nawr byddai di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw
a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.